Oke. Baik, Mak Lepoh. Yo, Jo. Dan karano tadi kito berpedoman ka alam, kito ambiak lagunyo judulnyo Parangai Buruang. Iyo, karano urang awak tu berpedoman kapado alam. Iyo. Gabak dulu tando ka paneh, cewang di langik tando ka hujan itu. Iyo, batua sakali. Mak Lepoh hobi ndak, Tabaliak mah. Gabak di hulu tando ka hujan. Cewang di langik tando ka paneh. Ah, tu nyo. Hari nan galok-galok sanjo. Ah, itu arti, tu ndak tantu model itu dah, panjang jo jauah tu. Iyo, iyo. Ambo saketek nyo, Mak Lepoh. Ndak. Gabak di hulu tando ka hujan. Cewang di langik tando ka paneh, tabaliak sabananyo. Cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka hujan. Oh, ah, model itu, Mak Lepoh. Iyo, iyo. Mangkonyo Mak Lepoh aco duduak di nan tuo. Iyo. Itu kecek urang, duduak di nan tuo dapek tuah jo pangaja. Duduak nan samo gadang? Dapek pangaja. Ah, dapek kucindan. Kucindan jo kucikaknyo. Ah, iyo. Kalau duduak samo nan ketek? Dapek kurang aja. Kalau duduak samo nan gaek-gaek, bah? Ah, tapi dapek batuah jo pangajanyo. Oh, iyo, iyo. Kalau duduak samo nan jando-jando? Ah? Babahayo. Babahayo, ya. Karano ado beko yang katigo. Oke, dikasih dulu di sini dengan Karano urang Minang ko berpedoman kepada alam, jadi bermacam-macam alam. Iya. Jadi kado bermacam-macam buruang. Buruang, ya, ado buruang katitiran. Ado buruang palam. Ado buruang gagak. Ado buruang beo. Ado buruang pipik. Pipik. Yang paling ditakuti ado, Mak Lepoh. Atu. Buruang hantu. Baa tu? Inyo mandanga sajo namonyo lah takuik awak. Iya. Buruang hantu kan. Itu tapi sifat-sifatnyo. Kalau buruang beo? Buruang beo tu apo nan disabuik inyo tiru. Oh, jangan ditiru sifat beo. Iyo, tu ndak rancak doh. Ndak rancak doh. Iyo, maniru tu ndak rancak doh. Kalau buruang katitiran? Buruang katitiran. Angguak samo bunyi balain. Oh, kalau buruang pipik? Mati tacapik. Oh, kalau buruang bondo? Hah? Buruang bondo? Syukur kanai jando. Oke, dikasih dulu di sini dengan Parangai Buruang. Parangai Buruang. Ha. Selamat siang bersama TRJ di sini. Kita terbang, Mak Lepoh. Buruak lalakue. Oh, ye. Buruang gareja, ondeh ajo buruak lalakue. Aha. Buruang gareja, ondeh tabangilah ganda, ondeh Mak Lepoh basarang saro. Hei, hei. Tabangilah ganda, ondeh Mak Lepoh basarang saro. Eh, jalan lah lenggo, eh. Eh, lenggo, eh. Eh, patang nan jo pagi, eh, ondeh amak jalan lah lenggo, eh. Eh, patang nan jo pagi, eh. Mato lah mancigin, ondeh mamak darah tasirok. Mato lah mancigin, oi ajo darah tasirok. Oh, sansai lah badan den, ondeh amak, sansai lah badan den. Hei, hei. Karam lah den dek, eh, ondeh amak, karam lah den dek, eh. Eh, hei. Mak Lepoh. Buruangnyo ketek. Ah? Bunyinyo kareh, ondeh ajo buruangnyo ngenek. Ngenek. Bunyi lah nyo kareh. Oi, pakalah talingo, ondeh mamak den dek mandanganyo. He, he. Pakalah talingo, ondeh amak den dek mandanganyo. Kok tak nan takuik, tak takuik. Inyo beko ko lapeh, ondeh mamak, awak lah nan takuik. Eh, nan takuik. Inyo beko ko lapeh, oh wai. Alah 7 taun, ondeh ajo awak dek mangabek. Alah lah 7 taun, ondeh mamak ambo dek mangabek. Oh, oh, oh. Sansai lah badan den, ondeh amak, sansai lah badan den. Hei. Hei, karam lah den dek, eh, ondeh amak, karam lah den dek, eh. Hei. Ha! Hei. Mak Lepoh. Dulu lah buruang ko ondeh ajo basangka pimpiang. Oh, yeah. Dulu lah buruang Mamak jo Sangkabilang. Kini lah batuka onde Mamak jo Sangkabilang. Oh, tak ajo inyo. Jo sia? Denai lah basandiang onde ajo, kok tak lah jo inyo. Ajo sia? Denai kini basandiang. Bialah dari kini onde Mamak bakalang tanah. Bialah dari kini onde Malepoh bakalang tanah. Sansailah badan den onde Amak, sansailah badan den. Hei, hei. Karamlah den dek, onde Amak, karamlah den dek. Malepoh. Iyo, Jo. Kironyo kalau buruang ko tabang tinggi, baru kito karam. Batua. Kalau buruang ko tabang randah, hati kito sanang. Kito bisa menikmati terbangnya yang melayun-layun. Kalau tabang tinggi, dapek mancaliak alam sekitarnyo. Oh. Kalau tabangnyo randah, dicokok di kuciang. Hei. Ha. Hei, hei. Dulu lah buruang ko onde ajo basangka pimpiang. Oh, yeah? Dulu buruang ko onde ajo jalan kini mairiang. Kini lah baganti onde Malepoh jo Sangkabilang. Kini lah baganti onde Mamak jo Sangka nan gagah. Ako otak ajo inyo. Jo sia? Denai kini basandiang onde ajo, ko otak lajo-lajo inyo. Jo sia? Denai kini basandiang. Bialah dari kini onde Mamak bakalang tanah. Bialah dari kini onde Mamak bakalang tanah. Hei. Sansailah badan den onde Amak, sansailah badan den. Hei. Hei. Karamlah den dek, onde Amak, karamlah den dek. Hei. Hei. Damamlah den dek, onde Amak, damamlah den dek. Hei. Hei. Ninilah den dek, onde Amak, ninilah den dek. Iyo, itulah pasan buruang onde Amak. Amak. Itu. Itu bana parasan buruang ande tuan eh. Itulah buruang gareja. Iya. Tabangnyo randah, suko malala. Buruang gareja tabangnyo randah, suko malala. Beko masuak bandar, cotok e diulah. Baru tahu rasa, ya. Kasian dia, ya. Kasian dia. Iya. Oke, Malepoh. Oke, Jo. Duo lagu kito alagiah untuak dunsanak kito yang hadir pado kesempatan siang pagi ari ko. Iya, mudah-mudahan dunsanak terhibur kasadoalahnyo. Sambil menikmati santap siangnyo. Iya. Iya, sambil mangulek-ulek atau mencicipi hidangan yang alah disediakan oleh tuan rumah. Bagi dunsanak beko yang alah makan, iya, silakan langsung sajo bafoto samo marapulai jo anak daro di pelaminan yang sangat megah ini, iya, dekorasinya ya. Iya. Iya, yang punya siapa ini, Malepoh? Itu ndak ado tando-tandonyo. Iya, belum ada konfirmasi ya. Iya. Pokoknya untuk dunsanak kasadoalahnyo, jangan lupa terus berikan doa restunya buat kedua mempelai kita. Untuk Piro dan Didis, ya. Selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Baik, Malepoh. Dan jangan lupa, para undangan berbahagia maupun ada baralek acara sunatan, acara kekawinan naik rumah. Jikok dunsanak ka baralek, ka baralek. Jangan lupa bali simangko. Iya, jikok dunsanak ka baralek. Panggil saja organ ko. Iya. Jadi pokoknya berdua satu pamit. Nanti hubungi saja bersama TRJ Musik, situ ada nomor HP atau WhatsApp-nya. Langsung di-search. Iya, langsung di-search, jangan pernah diblokir ya, atau apalagi di-delkon. Di-delkon. Ya, delete kontaknya ya. Iya. Simpan selama-lamanya. Iya. Karena TRJ ini akan abadi selama-lamanya. Semakin tahun, semakin berubah sound system kami dan semakin mencetar lampu-lampu lighting. TRJ ko memberikan terbaik kepuasan untuk para konsumennyo. Iya, betul sekali. Melayani konsumennya dengan sepenuh hati. Iya. Itu samo jo BRI ya tu acara. Acara BRI. Melayani dengan senang hati. Iya. Oke, Malepoh. Oke, Jo. Iya, kita kembalikan dulu. Kita minum aia ka sataguak. Biru ikok rokok ka sapatang. Iya, kita kembalikan dulu bersama rekan ambo ada Eca Putri. Yo. Bahaya. Wah, soro wah, wah, ya tu aja boleh. Mimbau pakai soro anjang, guys. Oke, silakan bersama Eca Putri. Mantang-mantang Eca ko ternak anjang. Galak Estera. Ah, itu tandonyo pimpinan awak nan galak. Itu kakak marapulai. Yang ko nakek ibu tu? Iya. Oh, kakak marapulai. Yang baju hijau. Siapa namo beliau, Jo? Kakak marapulai ko? Tanyo nah, sia namo Uni ya? Ni. Ndak tahu dah. Iko nan punyo jaket tu. Indak, tu, kok iyo juo. Oh, iyo juo. Inyo sado kalau di rantau tu, Mak. Manggaleh baju. Nyo buka grosir. Oh. Ibu, alah dapek jaket, Bu? Oh, alun lai. Beko tanang, Bu, tanang. Beko ka pulang.